Заншалта, мүнөө үе сагта тааруулһан авангард маягай хубсаһан. Буряад үндэһэн хубсаһанай заншалта соёл ба шэмэглэлэй аргануудые хэрэглэн, дээдэ шатын уран һайханай шэнжэтэй мүнөө үеын жэшээтэ хубсаһа зохёохо зорилготой «Торгон зам» гэһэн модельернүүдэй бүтээлнүүдэй мүрысөөн хотын бэеын соёлой тамирай ордондо үнгэрбэ. Алтарганын наадамнай миний хувьд маш үнэ цэнтэй, үнэ цэнэй маш өндөр байдаг. Алтаргана наадамнай хувьд надад дахин давтагдашгүй хамагнай өндөр туршлага болно даа. Энэ өнөө наадамдаа би зургаанай хугацаанд оролцсон. Тэгээд энэхүү дуунай өөрийн дуугаа зориулһанай дуулана даа. Энэ дуунай өөрийн биеэрээ зохиосон. Дэлхэйн модын мүнөө үеын шэглэлнүүдые үндэһэн хубсаһанай зүйлнүүдтэй шадамараар тааралдуулха, заншалта буряад хубсаһа ёһо гурим сахижа бүтээхэ бэлиг шадабари болон хабаадагшадай бусадшье оёдолой дүршэлнүүдые шүүгшэд сэгнэбэ. Энэ залуушуулуудын ажалнуудынь ажаллахад мүрысөөнэй гоёор гаргаад, ингээд шэнэ дүрнүүдые бии болгоход тиимэ сэдьхэлдээ гоё байна. Мүрысөөндэ буряад хубсаһа оёдог 50 гаран уран гартан хабаадажа, бүхы харагшадые гоё һайхан бүтээлнүүдээрээ һонирхуулба. Хэшэгтэ Цыбиков, Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.